Ronda, abang. Jangan bohong. Udahnya miskin banyak bohong. Hah? Bang, jangan dibentak-bentak laki aye. Kesian. Tuman. Biar mikir. Dia suka bengong kalau dibentak-bentak. Mati kalian. Kok galak amat? Pepesan kosong ini lagunya. Sayang disayang, enak didengar sambil bercanda. Yang kantongnya kosong banyak akalnya, yang kantong kosong banyak akalnya, nggak gablek duit banyak utangnya. Pepesan kosong lagu Betawi, lagu Betawi ada bukan Semarang. Paling kesian anak Betawi, paling kesian anak Betawi, negerinya hilang diambil orang. Senayan digusur, Kebayoran digusur, Tebet digusur, Kuningan digusur, Engkong digusur, Encang digusur, Buyut digusur, Encing digusur. Kamu gua kontak yo si Garam. Lih. Male. Ya, iga. Sambit lu. Ronda kayak bocah manggil mulu, ngapa sih? Lu baru jadi hansip aja galaknya setengah mati. Lu dagang apa kagak? Gua udah utang udah 2 minggu nih. Hah? Ingat nggak? Kapan gua ngutang? Udah lama ngutang terus-terusan ngutang aja bisanya. Main makan, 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 bayar nggak mau. Gua nggak bisa ngutang. Gua bayar. Biasa makan rumput, makan kangkung segala. Ya, gua ambil aja dong. Jangan, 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 nggak bisa. Utang lunasin dulu. Udah 2 tahun sekarang nih. Hah? Udah 2 tahun. Tadi lu bilang 2 minggu. Hah? Tempo hari 2 minggu. Nah, sekarang udah 2 tahun. Jangan kemana, hah? Bukan kecil lagi, Pak, utangnya, Pak. 2 juta. Ya Allah. Kapan gua belanja 2 juta? Enak aja, ntar dikira laki gue beneran. Hitung dong, hitung. Lu belanja apaan lu 2 juta? Rok, Bohong, Bang. Lu Tolongin gimana apa, sih, Rok? Rok? Rok, Apaan lagi? lu kalau lu nggak kasih gua utang ini kan nih aja nih gua. Jangan. Kok kaki belum boleh lepas aja di kebun. Biar suruh makanin rumput. Jangan, Ro. Jangan laki aye. Boleh deh, Ro, ya. Jangan bukan begitu, Pok, ya. Besok deh, besok, Ro. Maaf, sorry, sorry, I'm sorry. Ini hari tak ada utang. Tidak ada diutangin. Gini Rok, gini Rok. Hah. Gua nggak utang deh, tuker aja sama itu antum. Kalau nggak sama ban sepeda, sama itu kompes sepeda. Pompanya deh, pompanya deh. Pompanya, pompanya. Kita kan belum makan, Ro. Gerobak saya banyak belum pecah. Tak usah ditambal. Ya udah nggak usah ditambal deh, Ro. Tukeran aja. Jangan. Tak usah tuker-tukeran. Ya Rok, Apaan? Oh, kasihan, Ro. Hah? nasib gua. Nasib sih tinggal nasib. Utang dulu lunasin. Udah selama 2 tahun belum bayar juga, sekarang mau ambil lagi. Enak amat. Rok, ini aja gua ini aja deh. Ini jangan. Ini anak gua punya. Belanja di pasar tadi. Udah deh, lu jangan marah deh, lu kasihan sama gue kenapa sih? Mil! Ini lo! Ini lo! Sini! Pahan, Pahan. Dia rampok, Pahan. Dia mau ambil ini saya nih. Lu anak-anak orang tua sih. Hah? Lu anggap apa sih gua? Lagi minggu yang udah kemana lu ngeronda? Hah? Ronda, abang. Jangan bohong. Udahnya miskin banyak bohong. Hah? Bang, jangan dibentak-bentak laki aye. Kesian. Tuman. Biar mikir. Dia suka bengong kalau dibentak-bentak. Mati kalian. Kok galak amat sih? Wah, wajar dong. Gua petugas kok. Li, Li, Mali, budak apa lo? Ngapa? Kemana lu lagi minggu yang udah? Hah? Mana ya? Tuh kan, sama ronda aja udah lupa, belum nyari duit. Makanya Mir, mikir. Hah? Mikir, Mir. Mir, mikir, Mir. Ro, Ro, Ya. ini kan masih maling yang dulu. Iya, kan saya kan ronda. Abang nggak mau kenapa nggak ronda? Mas Hansip luntur. Kok dia gitu sih, Ro, sama gue? Mana Lu jangan pakai banyak alasan dah. Lu jangan pakai banyak alasan. Sekarang harus lu ronda. Buset. Kenapa, Pak? Kenapa, Pak? Kenapa, Pak? Kenapa? Baru bangun, Pak. Kenapa? Gara-gara lu nih, gua kesundut. Habis nggak dilihat sih ngomongnya teriak-teriak. Ini lo manggil gue tadi apa nih? Lupa lu. Abisnya suka manggil apa sama lu? Hah? Bapak. Emang lu bapak gua? Mama jangan. Ini kan Jangan. Baterai lu bisa kontak lu. Ntar kalau habis batunya, pala lu. Gua masukin. Emang hasib dia lihat. Eh, nggak usah pakai tawa ngomong-ngomong. Gue jember ngeliat lu. Pokoknya tidak ada alasan. Lu dengerin, lu dengerin. Lagu udah miskin pakai kacamata ya. Aduh. Pakai kulit jengkol. Lu ingat? Sekarang dua-duanya lu dengerin apa yang gue bicara. Coba gue mau ngomong apa? Lu ngomong apa? Lu lupa ya? Male, kan gue biasa nggak ngeronda. Apaan? Nggak biasa nggak ngeronda. Iya, biasa kan lu yang ini. Enak aja. Lu lu nggak bapak gua ya? Kok lu malah ngomong sama gue, sama gue? Habis itu gua ngomong apa lu? Ngomong apa lu? Biasanya saya. Jangan macam-macam. Jangan jawab. Ngomongin doang anak ayah. Nih baju. Saya bilang karung. Lihat dong. Apa di sampingnya? Ini nggak pernah dicuci kan? Hah? Nggak pernah dicuci kan? Ya biar jarang tapi galak. Pokoknya hari ini kagak ada alasan. Tanda tangan. Tanda tangan apa sih? Kok baterai gua masih nyala aja nih? Mana matiin itu? Galak hebat lu matiin baterai aja lu kagak bisa. Gua taunya udah Ini begitu. mati, ini begini. Coba, coba. Ini dia tempelin sama gigi. Tuh, mati. Tuh udah tuh. Mati kan? Gigi gua manjur ya. Masa baterai kena gigi nyetrum? Ah. Bini lu ngeliatin gua aja ngapa? Oh, gue bingung. Emang gua udah kocan. Ngapain laki Ini aus. Aus. Jangan ngeledek. Gua bawa lu. Lu mau ngapain? Lu udah bayar belum? Orang kata belum bayar, ngutang tuh terusan ngutang. Ini. Udah 2 tahun, Bang. Bayangin aja udah 2 juta.